ripengrang, sakantiko angni gitalgipa video-na rimchaksoa. Dakeming, da·alde video na·songna on·titi mesokatna sikenga. Anga an·tangde Soldina be·en saimina, be·en bilgri ong·enga. Uni a·sel anga an·tangni jikgiparangkon wa·a de·na gita da·alde biko on·skaengamo. Anga an·tangde ruari dongenga. Jeko agangenchim ong·ode anga bini wa·a de·giminko salkime on·enga. Da·o angni jikgipani wa·a de·nako niangskabo. Bagantango bera kana am·enga. Bera kaimingna gue ge·na am·enga ia bilsi. Da·o wa·achimiting somoio cha gue ge·riknanina ta·rake jotton ka·enga. Wa·a de·enga. Wa·a de·na matchote bera kagen, bera ka matchotemingna gue ge·gen. Gue ge·a dal·jokode akke cha·gen. Iasan angni uiatani. Niangbo, wa·a bang·en bang·ejok, baitaba dot gapengaha, dot 15, 20-rang ong·gengon bini wa·a de·na. Da·o nikangna man·gen, mesokatgen mo. So beautiful. Na·a maikoba aganna dongama? An·chingni ripengrangna na·a maikoba patiatkuda. Nangja. Nangja. Uiatna nanga dongjana. Dongde donggen, dakoba bia agana. Saoba chanchigen mo. An·tangde wa·ja, an·tangde de·ja ine. Ode bia de·ja, aro kam dakja. Maini a·selo anga nike donga nangenga. Uigijagiparangna iakon uiatgen. Angade Soldina saenga, jeko agangenchim ong·ode be·en bilgri ong·enga, mokenga. Indiba katta aganani, aganade na·songna, Alamala bilak kal·enga, kattarangna.